'S dòcha gu bheil sibh eòlach air an sgeulachd 'Twas the Night Before Christmas. Seo dhuibh tionndadh CBBC ALBA air an dearbh sgeul. B' e an oidhche ron Nollaig a bh' ann, agus bha fois am broinn an taigh. Cha robh creutair a' gluasad a-muigh no a-staigh. Bha seanair na chathair a' cadal le srann, 's ann an uair sin a thuit fhiaclan a-mach às a cheann. Dhùisg e gu h-obann agus dh'fheuch e air gàir. Cha robh for aige gun robh fhiaclan a' suidhe air an làr. Càit a bheil m' fhiaclan? Thuirt e ris fhèin. Càit a bheil m' fhiaclan? Ach bha gun fheum. Seanair gun fhiaclan, obh, obh, obh. Ach an ath rud a chuala e, 's e ho, ho, ho! Bha Bodach na Nollaig a-muigh le na fèidh. Bha preusant dha seanair air falach san t-slèigh. Bha seanair cho tùrsach gun fhiaclan na cheann. Cha robh dìnnear na Nollaig a-nis gu bhith ann. Ach sìos an similear thàinig bogsa beag aotrom. Dè bha na bhroinn ach fiaclan fuadain. Bha seanair na chathair a' cadal le srann, bha na fiaclan ùra gu dòigheil na cheann.